Pernahkah kamu membayangkan kapal sebesar kota kecil? Inilah Wonder of the Seas, kapal pesiar terbesar di dunia. Panjangnya lebih dari 360 meter dan beratnya mencapai 236.000 ton. Kapal ini bisa menampung lebih dari 7.000 penumpang dan awak kapal. Ada kolam renang, taman, bahkan seluncuran raksasa di dalamnya. Ini bukan sekadar kapal. Ini adalah kota terapung. Lautan bukan lagi batas, tapi panggung bagi keajaiban manusia. Dan Wonder of the Seas adalah bintang utamanya. Ikutin terus channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe untuk cerita menarik lainnya.